dan ke-14. Itu kata Situn Podcast akan bertukar menjadi jajahan Malaya. Kita tidak mau Sabah akan bertukar menjadi jajahan Malaya, kan? Seolah-olah kita menyerahkan kawalan kepada Malaya. Ini kemiskinan tumpuan di Bali. Jadi perlu diingat, idea untuk menumbuhkan Malaysia itu sudah lama, okay? Daripada pemimpin sebelum Tunku Abdul Rahman, oke. Ini juga yang dikatakan oleh Tuan Stephen, jika kami disebut menyertai Malaysia ketika Malaya mencapai kemerdekaannya dan digunakan oleh kerajaan British untuk kami, ceritanya tentu sekali berbeza. Digunakan oleh kerajaan British untuk kami, ceritanya tentu sekali berbeza. Maksudnya, kalau kita digunakan menyertai Malaysia pada waktu kita belum merdeka, ceritanya tentu sekali berbeza. Kita akan menjadi jajahan ataupun kita merdeka dari Malaysia. Tetapi itu tidak. Kita akan bingung saja. Kemudian, sekarang Malaysia sudah merdeka beberapa tahun. Sekarang Malaya sudah merdeka beberapa tahun. Dan kami pula masih berusaha cara itu. Cadangan Malaya untuk kami menyertai Malaya sebagai negeri yang ke-12, 13, dan 14 adalah satu usaha yang menjadikan kami jajahan Malaya. Kata Tunku Abdul Rahman adalah dia mau supaya Sabah dan Sarawak itu merdeka di dalam Malaya. Tetapi ini yang dikatakan oleh Tunku dia tidak mau supaya Sabah itu menjadi negeri yang ke-12, ke-13, ke-14, ke-14. Nah, kami menolak menyertai Malaysia sebagai negeri individu. Kami mau supaya wilayah boleh bersatu dahulu supaya kami boleh berunding dengan Malaya sebagai rekan kongsi bersama dan bukannya di bawah pemerintahan mereka. Karena kalau kami menyertai sekarang, mereka yang datang mengambil kebanyakan jawatan yang tinggi adalah orang Malaya, yaitu penjajah baru. Sebab itu teman-teman dan puan, Hari Malaysia adalah 16 September 1963. Manakala hari kemerdekaan Sabah adalah 31 Ogos 1963. British juga menyadari kalau Sabah menyertai atau North Borneo menyertai Malaysia ketika itu sebelum North Borneo itu merdeka, kita akan menjadi negeri jajahan. Sebab itu British memberikan kita kemerdekaan dan 2011 itu barulah kita bersama-sama membentuk perjanjian kita membentuk gagasan Malaysia tersebut. Kita membentuk gagasan Malaysia tersebut. Itu kita perlu ingat. Ini adalah jaminan Tunku Abdul Rahman. Saya melihat perkara yang penting mengenai dengan Malaysia sebenarnya adalah untuk membolehkan wilayah Borneo berubah kedudukan daripada dijajah kepada memerintah sendiri. Sekaligus merdeka dalam Malaysia. Hari penjajahan sudah berakhir dan bukan hasrat Malaya untuk meneruskan penjajahan apabila wilayah Borneo menjadi sebahagian Malaysia. Ia bukan dijajah lagi tetapi menjadi sebagai rakan kongsi yang sama-sama oleh Tunku Abdul Rahman atas Perdana Menteri Malaya yang pertama. Kalau Timur Targia 2 Oktober 1963. Kenapa dia katakan ada satu petikan yang dikatakan Sabah akan dia mau supaya Sabah itu merdeka di dalam Malaysia. Itu pada tahun 62 berlaku. Yang akan Sabah akan dia mau supaya Sabah menjadi negeri yang merdeka di dalam Malaya pada tahun 62. Tetapi kita tidak bersetuju. Dan sebenarnya British juga tidak memberikan lampu hijau untuk kita merdeka di dalam Malaya. Sebab mereka tahu bahwa kalau kita merdeka di dalam Malaya, kita akan menjadi terjajahan. Itu yang telah pun disuarakan oleh British sendiri. Nah, jadi atas jaminan Tunku Abdul Rahman ini, atas jaminan Tunku Abdul Rahman, adakah pemimpin kita dalam melakukan kesilapan atau adakah pemimpin kita terdekat? Teman-teman dan perempuan, kalau kita katakan pemimpin kita silap pada suatu masa dahulu, pada pendapat saya secara pribadi, saya juga tidak bersetuju. Sebab pada mulanya hasrat
kita membentuk gagasan Malaysia itu adalah hasrat yang murni. Adalah hasrat yang murni. Tetapi pemimpin kita tidak pernah dipikat dengan jaminan-jaminan oleh sumber obrolan itu sendiri. Tapi akhirnya kita dimanipulasikan. Kemerdekaan kita dimanipulasikan. Hingga hari ini kita masih dimanipulasikan. Kita dimanipulasikan bukan saja dari segi hal-hal yang telah lalu, tetapi hari ini persempadanan kursi-kursi parlemen, kemudian pendatang asing yang diberikan keistimewaan melebihi warga tempatan. Itu kita akan ingat. Ya? Kalau hari ini kita tidak berjuang, pasti suatu saat nanti kita tidak akan berjuang lagi. Coba teman-teman perhatikan ini. Oke? Teman-teman, ini adalah sebuah gambar. Gambar ini telah diambil di suatu tempat. Oke? Dan kalau kita lihat gambar ini, dalam gambar ini ada dua orang kanak-kanak berpakaian yang koyak rabat. Oke? Sudah tentu mereka ini adalah pengemis. Kalau kita lihat, mereka ada tabung untuk minta duit, ada botol susu, air sejelas, oke? Dan kepadatan serta tertidur di atas tangga. Saya bagi tuan-tuan 31 untuk merenungkan siapa anak-anak ini, anak-anak ini. Oke, tuan-tuan, siapa ya? Anak pendatang. Ini benar anak pendatang. Sebagai manusia kita masih ada belas kasihan, betul? Kalau kita lihat, kita mesti tidak sanggup melihat mereka, betul? Tapi kalau hari ini kita sudah melihat keadaan ini, Bapak perlu ingat, mereka sedang berusaha untuk merapat hak-hak kita di negara Sabah. Kalau kita tidak mau berjuang hari ini untuk anak-anak kita, jangan tunggu 20 tahun, 5 tahun mungkin dari sekarang. Kalau tuan-tuan berjalan di kota Kinabalu, tuan-tuan akan dapat lihat yang duduk di tangga dalam keadaan ini adalah anak-anak kita, ataupun cucu-cucu kita, ataupun warga tempatan. Itu kita kena sedar. Itu kita kena waspada. Kalau kita tidak mau bergerak untuk generasi kita, maksudnya tidak ada gunanya kita berpindah. Tidak ada gunanya kita mau ada generasi. Lebih baik kita tidak ada generasi kalau kita tidak mau berjuang untuk mereka. Mari hari ini kita tenangkan kesadaran itu dalam diri kita. Kalau bukan sekarang, bukan kita yang berjuang untuk generasi kita, adakah pendatang asing mau berjuang untuk kita? Tidak. Jadi diri kita sendiri yang perlu berjuang untuk anak-anak kita. Diri kita sendiri yang perlu kita suruh atau sunsubkan supaya kita melakukan yang terbaik. Peperangan kita hari ini bukan peperangan menggunakan senjata. Kita tidak mau rakyat berperang menggunakan bataku, latrik. Tetapi kita mau rakyat berperang menggunakan akal dan kebijaksanaan. Di mana kita berdiri, di situ